Oke, selamat pagi dan selamat sejahtera sekali lagi kepada semua pelajar-pelajar pendidikan moral tingkatan 5. Sekali lagi kita akan berbincang soalan-soalan pendidikan moral berasaskan SPM. Semoga ini akan membantu adik-adik untuk menjawab soalan pendidikan moral SPM nanti. Soalan yang kita akan bincangkan hari ini adalah berdasarkan kepada gambar berikut. Raja di bawah menunjukkan sambutan Hari Warga Emas Sedunia. Warga emas ditaklifkan mereka yang berumur 60 tahun ke atas. Taklifan ini berpandukan kepada taklifan yang dibuat di World Assembly on Aging 1982 di Vienna. Seperti biasa, sebelum kita menjawab soalan, kita hendaklah memahami gambar raja maupun petikan yang diberikan. Dan di dalam gambar raja ini, ia berkaitan dengan warga emas serta Hari Warga Emas. Mari kita lihat soalan yang diberikan. Sambutan Hari Warga Emas Sedunia wajar diadakan. Berikan alasan Anda. Dalam soalan pecahan E ini, wajar ataupun tidak wajar telah pun diberikan oleh soalan. Maksudnya kita tidak perlu menjawab sama ada wajar ataupun tidak wajar. Apa yang perlu dijawab ialah kita memberikan alasan kenapa atau mengapa Hari Warga Emas Sedunia itu wajar diadakan. Perhatikan peruntukan markah. Peruntukan markah yang diberikan adalah 3 markah. Maksudnya kita perlu memberikan 3 alasan kenapa Hari Warga Emas Sedunia ini wajar diadakan. Cara menjawab. Untuk ayat yang pertama, supaya jawaban kita itu jelas, kita perlulah mengambil sedikit daripada soalan. Sambutan ini wajar diadakan untuk meraihkan hari penting dalam hidup warga emas. Kedua, menghargai jasa warga emas yang telah mendidik dan membesarkan anak. Direct saja, kita tidak perlu lagi mengulangi ayat yang pertama tadi. Ketiga, menunjukkan rasa prihatin anak-anak terhadap warga emas. Dan seperti biasa kita hendaklah memberikan satu jawaban tambahan, memupuk sikap menghormati warga emas. Bagi soalan yang seperti ini, kita hanya perlu menjawab jawaban-jawaban yang pendek dan direct to the point. Tidak perlu ada huraian dan tidak perlu ada penjelasan. Soalan B. Anak-anak perlu mengamalkan sikap berperi kemanusiaan yang tinggi kepada ibu bapa. Bincangkan 4 cara untuk membalas jasa ibu bapa. Perhatikan di dalam garisan jawaban yang telah disediakan. Telah disediakan huruf Roman 1, 2, 3, dan 4. Ini bermakna jawaban kamu ada 4 ayat jawaban. Dan seperti biasa kita perlu menjawab 1 jawaban tambahan. Sama seperti soalan E tadi, kita hanya perlu menjawab soalan ini secara ringkas dan direct to the point. Mari kita lihat jawaban yang saya sediakan. 1. Menyayangi ibu bapak. Pendek, short and sweet. Kedua, meluangkan masa bersama ibu bapak. Ketiga, meraihkan hari penting ibu bapak. Keempat, membantu mereka melakukan kerja rumah. Dan seperti biasa, berikan 1 jawaban tambahan, menjaga mereka ketika sakit. Mungkin ada yang bertanya, kenapa perlu ada 1 jawaban tambahan? Sebenarnya jawaban tambahan ini adalah untuk membantu kamu. Katalah ada salah satu daripada jawaban kamu, 1, 2, 3, dan 4 itu yang salah, maka jawaban tambahan kamu itu akan membantu kamu dan memberikan kamu peluang untuk mendapat markah penuh di dalam setiap soalan-soalan yang diberikan. Jadi sangat penting untuk memberikan jawaban tambahan. Soalan pecahan C. Nyatakan 3 kepentingan berperi kemanusiaan demi kesejahteraan global. Soalan ini lebih tertumpu kepada mengapakah sikap berperi kemanusiaan itu penting untuk kesejahteraan global, untuk situasi yang lebih besar. Jawabannya lebih kurang begini. 1. Membentuk masyarakat penyayang. Ataupun kalau kamu rajin, kamu boleh tulis membentuk masyarakat global yang penyayang. Kedua, menjamin keselamatan dan keharmonian global. Ketiga, mengeratkan hubungan antara bangsa. Dan seperti biasa, berikan 1 jawaban tambahan kamu. Dan jawaban tambahan yang saya telah sediakan ialah memimpin manusia ke arah kesejahteraan. Sebenarnya sangat mudah untuk menjawab soalan-soalan struktur. Yang penting kamu paham isu yang telah diberikan ataupun situasi yang telah diberikan, serta kamu paham
apa kehendak soalan. Dan kebanyakan soalan perlu dijawab dengan secara logik dan juga pengetahuan am. Sebab itu sangat penting untuk para pelajar membaca dan juga mencari ide-ide yang bernas untuk menjawab soalan-soalan ini. Itu saja untuk kelas kita pada hari ini. Jangan lupa untuk senantiasa bersama-sama di dalam kelas SJ. Jumpa lagi pada kelas-kelas yang akan datang. Bye-bye.